Сагаан һарын амар мэндэ! Урдаа хараха үбгэдөө, ургажа байһан хүбүүд басагадаа, ажалша малша арад зоноо, залуу үетэн нүхэдөө, ерэжэ байһан туулай жэлээр манай гэр бүлын зүгһөө доро дохин амаршалнабди. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаахан харгытай, сагаахан эдеэтэй, арад зондоо хүндэтэй, ашата орондоо туһатай, баян жаргалтай, буян хэшэгтэй ябахамнай болтогой! Хүндэтэ багшанар, һурагшад, тэнгэри одо хаража, маанияа үнэн зүрхэнгөө уншажа, аба эжын зургаал дэбтээжэ, мэргэн сэнхир сэсэн ухаатай, мэндэ хани ябадалтай, хүсэн шадалтай, хүн зондоо туһатай, буряад хадаа зангяа толитой, буряад хэлэтэй, ёһо заншалтай, элбэг сагаан эдеэтэй һуухатнай болтогой! Агаарта мандаһан наран шэнги, абдар газарай сэсэг шэнги, аршаанда табиһан толи шэнги, урихан дуута булжамуур шэнги, үдэр бүхэндэ өөдөө мандажа, үлзы жаргалтай ябахамнай болтогой!